Nyob zoo nawb, zoo siab los ntsib tag nrho kuv 13 tug nav loob na. Hnub no mas thib 27 lawm na, tsis tshuav pes tsawg hnub lawm. Kuv pheej yuav tos kom kuv lub caj pas zoo me ntsis kuv mam los tham no tab sis mas ntshe xyov li, caj pas pheej tsis txawj zoo li twb tau ib vij no lawm yom. Ces caj pas pheej tsis txawj zoo ces kuv yuav los tham lo lus no tso rau hauv no na. Es nej cov nav loob txhua tus, nej 13 tug nav loob uas tuaj sib tw, kuv txoj nkauj hais tias koj yog tus ib thiab yog tus kawg na. Tsis tshuav pes tsawg hnub lawm, ze ze kawg nkaus li lawm na. Ces kuj ua rau kuv ib ce los yog tias kuj ua rau kuv lub siab poob los yog tias ua rau kuv ib ce kub lug nrog nej txhua tus li na. Vim hais tias nej txhua tus, nej 13 tug no lub suab zoo ib yam nkaus li. Ces nyob ntawm nej txoj hmoo na, nyob ntawm nej txoj hmoo ze zuj zus rau qhov kuv yuav los mus hais tias tus tau thib ib, thib ob, thib peb lawm yom. Ces hmo no kuv thiaj li los muab lo lus no tham rau hauv no rau peb txhua tus hais tias mob siab na, nej tsis tshuav pes tsawg hnub lawm, ua thib 27 no hnub no lawm, ces nej xwb tsis tshuav pes tsawg hnub es nej yuav tau los txais nej lub meej mom na. Ces nej tsis tshuav pes tsawg hnub lawm. Mob siab, yog nej mob mob siab tseem tshuav ob peb hnub tom ntej no, muab nej zaj nkauj coj los promote tso rau hauv nej tus YouTube, nej tus Facebook, kom tib neeg pab mus caum nej, es kom neeg paub nej coob zog me ntsis. Qhov no yog ib qho, txawm tias nej tsis tau thib ib, thib ob, thib peb los tib neeg paub nej hais tias nej suab zoo, tib neeg pom hais tias nej mob siab, ces cov sponsor los yuav sau nkauj rau nej hu txhua tus. Es mob siab rau yam yus ntshaw ntshaw, thiab mob siab rau yam yus yuav mus caum yus tus npau suav. Txhob cia ua li kuv pheej ib txwm hais lawm. Lo lus no ces ntshe xyov kuv muab hais pes tsawg zaus li lawm tab sis mas kuv pheej nyiam nyiam los siv lo lus no. Txhob cia txoj hmoo raws peb, peb raws txoj hmoo, es peb thiaj li muaj yeej. Ho yog cia txoj hmoo raws peb xwb, ces peb tsis muaj yeej na. Qhov no yog ib qho uas kuv pheej nyiam nyiam muab coj los tham rau hauv no, es kom peb txhua tus txhob qaug lub zog thiab txhob tag tag kev cia siab yom. Ces qhov no yog qhov kuv muab los tham rau hauv no rau peb txhua tus na cov nav loob. Nej muaj 13 tug no mob siab mas thib 27 rau hnub no lawm, tsis tshuav pes tsawg hnub lawm na. Kuv xav kom thaum hnub ntawd kuv lub caj pas zoo na, es thaum kuv los hu nej hais tias thib ib, thib ob, thib peb no yom, kuv yuav los muab, yog hmo twg kuv yuav los hu nej, nco ntsoov tsheej nej cov foos na. Kuv yuav muab peb los rub rau hauv ib group na, ok. Rub rau group ntawd na ces kuv yuav muab peb sawv daws los mus sib tham. Kuv xav hais tias yog peb pom tau ntsej muag no los kuv xav muab peb cov ntsej muag los sib pom. Vim hais tias nej coob coob tus ces kuv tawm tas mus li rau hauv no, ces nej cov uas nav loob thiab ntshais nav loob ces nej pom hais tias kuv zoo li cas lawm. Tab sis kuv no ces kuv pom nej thaum nej tuaj hu nkauj xwb yom. Ces qhov no yog ib qho kuv xav hais tias kuv yuav muab peb rub los ua ib group. Kuv yeej rub rau ib group, nej yeej pom kuv rub kuv share ub no rau hauv lawm na, ok. Ces kuv yuav muab peb coj los tso nyob live na, ok. Kuv yuav nrhiav ib lub sij hawm kom peb tag nrho, peb 13 leeg no los nyob ua ke es los peb sib tham. Qhov no yog qhov kuv ntshaw los ntawm nej txhua tus na yom. Ces yog hais tias ua tau no los kuv xav muab nej los nyob rau ib group, kuv xav kom nej tawm los rau ib group na es peb sib tham, es kom peb sib paub zoo tshaj qhov no na. Tsis tas li no xwb, tus tau thib ib, thib ob, thib peb lawm, kuv yeej tsis tau sau rau hauv kuv daim contract na, tab sis mas kuv kuj xav kom nej ib leeg sau ib zaj nkauj na. Nej, thaum no kuv yuav hais tias kom nej sau zaj nkauj hu li no no na. Vim tias nej yog cov tshaj lij yom, ces kuv xav kom nej yog cov ua na, prepare qhov no na, prepare qhov no rau nej tus kheej. Tsis tas li ntawd na, Qhov pem toj no los yog qhov tom ntej no zoj, mob siab na, mob siab tiag tiag li, peb tsis tshua pes tsawg hnub lawm, vas thib 27 yom, 27 no hnub no. Kuv mas kuv pheej tos tias kom kuv lub caj pas zoo lawm xwb, tau ib vij no ces kuv caj pas tsis zoo li, zoo li pheej yam ua, yog koj muab hais lus, muab tshuaj ntsim ntsim ib co los tso rau li kuv tso tam sim no no ces hais tau lub suab fab fab nim li tam sim no na yom. Tab sis kuv ntseeg tias nej yuav tsis xav li cas na. Thiab mob siab na, qhov kuv hais ces lo lus twg los yeej tias mob siab, mob siab. Kom nej paub hais tias kuv yog nej tus sponsor, es nej los mus sib tw kuv zaj nkauj, nej mob siab npaum cas ces kuv mob siab tshaj nej qhov ntawd. Tsis tas li ntawd kuv yuav txhawb nqa tus neeg nws mob siab xwb. Nws mob siab no nws tsis yog tias mob siab dab tsi na, mob siab ua yam nws ntshaw ntshaw, mob siab ua yam nws caum nws tus npau suav, mob siab ua yam nws mus txog nws lub hom phiaj. Kuv xav rub tus neeg ntawd kom los nyob ntawm kuv no, kuv pab laib koj los koj pab laib kuv, kuv pab laib tus pem los tus pem pab laib kuv. Txawm kuv ntseeg tau tias nej 13 leeg no mob siab ib yam nkaus txhua txhua tus li na. Ces mob siab pab share nej zaj nkauj tawm, vim hais tias twb tsis tshuav pes tsawg zaus los cov me tub Nav Loob ntxhais Nav Loob, kuv xav kom nej txhua tus yog ua tau, kuv xav muab rau nej txhua tus yog tus yeej xwb. Tab sis mas raws li txoj cai ces kuv muab tso rau social media yog tus tuaj mloog, social media yog tus sau ntawv, social media yog tus ntawd ces kuv yuav muab cov point ntawd coj los add rau ua ke rau hauv, es kuv thiaj li paub hais tias peb txoj kev zoo thiab txoj kev peb ua, txoj kev peb caum peb lub hom phiaj, txoj kev peb raws peb tus npau suav, txoj kev peb xav kom peb muaj yeej, txoj kev peb xav kom peb tau zoo, txoj kev peb xav kom peb mus txog yog dab tsi no na yom. Ces qhov no yog qhov kuv muab coj los tham me ntsis rau hauv no, es nej cov Nav Loob uas 13 tug no na, nco qab ntsoov share nej cov nkauj tawm na, tsis tshuav pes tsawg hnub lawm, vas thib 27 lawm xwb. Kuv pheej nyiam nyiam los hais lo lus no kom peb mob siab, peb ua dab tsi los peb rau siab xwb. Qhov no yog qhov kuv muab coj los tham me ntsis li no na. Tsis tas li ntawd xwb, pas tas kuv tau hais lo lus hais tias kuv xav muab peb los ua FaceTime nyob ua ke ib zaug, vim hais tias tseg txij ntua nej los sib tw zaj nkauj no na, peb tsis tau sib tham li na. Peb tsuas yog sau ntawv sib tham, hais sib kaw lus sib tham xwb. Tej tug no ces peb yeej back and forth, tej tug no ces kuv ho tham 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 nrog rau lawm, tab sis tej tug no ces kuv ho tsis tau tham nrog yom. Ces peb tsuas yog sib kaw lus mus mus los los xwb. Ces qhov no yog qhov kuv txoj kev kuv cia siab los yog kuv ntshaw los ntawm nej txhua tus. Kuv xav kom nej pom li qhov kuv pom, kuv xav kom nej ua li qhov kuv ntshaw, los yog nej xav kom kuv ua li qhov nej ntshaw. Qhov no yog ib qho qhov nej pab kuv, kuv pab nej, peb sib txhawb na. Nco qab ntsoov os, tu swb los txhob tu siab, ho tus yeej los txhob zoo siab, vim hais tias peb ua neeg nyob rau tiam no, peb yeej muaj ib zaug peb yeej muaj ib zaug peb swb. Yog li kuv thiaj li nyiam los mus siv lo lus hais tias tus yeej lawm los txhob zoo siab thiab, tus swb lawm los txhob tu siab, rau siab rau yam koj ntshaw. Kuv pheej nyiam nyiam hais lo lus hais tias ua ntej koj txoj hmoo, ua ntej koj txoj hmoo, thiab txhob lawv qab koj txoj hmoo. Yog thaum yuav lawv qab yus txoj hmoo lawm, ces yus yuav swb mus ib sim neej. Tab sis yog yus ua ntej yus txoj hmoo, ces yus yuav yeej mus ib sim neej. Qhov no yog ib qho qhov kuv xav pom nej 13 tug Nav Loob no mob siab na. Vim hais tias kuv ces twb pib tshee thiab, kuv twb pib tsis xav pom tus yeej tus swb li. Kuv xav kom peb nyob li no mus tas li xwb, tab sis ua tsis tau. Ces ua li kuv hais na yom, kuv yeej xav kom peb nyob li no mus tas li xwb, tab sis ua tsis tau li ntawd. txog lub sij hawm ces yuav los hu ib tug npe zuj zus. Qhov no yog qhov kuv twb pib tshee lawm, tab sis kuv cross kuv qhov finger hais tias txawm nej tsis yeej nej tsis swb los kuv yeej tseem nyob qhov no yuav pab nej txhua tus. Qhov no yog qhov kuv cross kuv qhov finger li no. Tsis tas li ntawd na, nco ntsoov na, nco ntsoov hais tias hmo kuv hu ntawd na, ces kuv yuav muab nej rub na yom, es pab nrhiav lub sij hawm, kuv yuav tso ib qho lus rau tod na, nrhiav lub sij hawm thiab kuv yuav nrhiav lub sij hawm los kom haum nej thiab. Tsis tas li ntawd na, nej mas nrog nrog kuv tham heev lawm, tab sis nej tseem tsis tau nrog kuv tus txiv tham los yog hais tias nej tus sponsor tus txiv na. Yog tias kuv nrhiav tau sij hawm no ces kuv yuav muab nws rub los nrog peb thiab na, es kom wb los nyob ua ke, es kom ua dab tsi los nej thiaj li pom hais tias nej tus dej siab los yog nej tus sponsor na, nws muaj tus txij nkawm khov kho nyob nws ib sab na. Es nej thiaj li pom li ntawd, nej thiaj tsis tag kev cia siab. Yog vim hais tias yog kuv yuav los muab tham, ces nej xav tias cas pom dej siab xwb tsis pom dej siab tus txiv na, tab sis mas wb ib leeg ua ib txoj hauj lwm ces niam los txiv mus, txiv los niam mus lawm. Txoj kev xav nws tsis zoo raws ib yam. Thaum nws nyob ces kuv xwb tsis nyob lawm, thaum kuv nyob ces nws xwb mus vaj lawm. No ces qhov no yog ib qho, qhov yus yuav caum yus txoj kev npau suav, es yuav raws yus lub hom phiaj ces nws yog li no na. Ces kuv muab coj los tham ib qho li no rau hauv no na, es rau siab 27 lawm os, lub xya hli 27 lawm na, tsis tshuav pes tsawg hnub lawm na, cov me nav loob. Kuv yuav rau rau siab thov kom hnub ntawd kuv lub suab no thiab lub caj pas no nws txhob mob mob kuv lub suab rov qab los yog lub qub na. Tsis tas li no, qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws na. Nej 13 tug no tus twg tau lawm no ces nej xa nej daim MV tuaj rau kuv xwb yom, nej daim sau phoj xwb na, tab sis tshuav nej daim karaoke na. Nej daim karaoke ntawd no mas kuv nij kom nej ua ntawv lwv na. Kuv nij kom nej ua ntawv lwv vim tus tau thib ib thib ob thib peb ntawd no ces kuv yuav muab nej daim karaoke coj los tso rau tom YouTube os, es kom muaj neeg xav tuaj hu zaj hais tias koj yog tus ib thiab yog tus kawg no na, es lawv thiaj li tau hu yom. Vim hais tias zaj nkauj hais tias zoo siab tiam no ib tiam tsuas muaj ib zaug no na yom. Ces yog sau los ntawm kuv khub txij nkawm los yog kuv sau txog ntawm kuv lub neej xwb yom, ces coob tus kuj xav muab coj los mus hu na. Lawv coob tus kuj xav muab coj pais tso rau hauv lawv tej khub niam txiv sib sib hlub, es lawv yuav muab lawv tej duab coj los mus sib dhos. Lawv kuj sau ntawv ntau ntau li no tuaj rau kuv lawm. Ces kuv hais tias coob tus nav loob uas 13 tug no lawv tseem tsis tau muaj tus yeej tus swb, ces zaj nkauj kuv thiaj li tseem tsis tau tso cai rau lawv muab coj los mus txuas lawv cov duab, vim hais tias kuv xav kom kuv respect nej thiab kom thaum nej tau thib ib lawm es nej thiaj li tib neeg tso zom zaws thiaj li yog thiab na yom. Qhov no yog ib qho qhov uas kuv ntshaw los ntawm nej txhua tus na, vim peb ua neeg nyob rau lub neej tiam no, yam peb ntshaw ces yeej yog yam peb xav kom peb mus txog. Yog yam peb xav tau ces peb yeej xav kom thaum ntawd peb twb tuav no ntawd peb txhais tes lawm. Qhov no yog ib qho qhov peb txhua tus rau siab ua yam peb ua, thiab peb rau siab caum yam peb caum. Lawv tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias yog rab riam ntawd nws hlais koj to kiag lawm, koj tus phooj ywg pom koj los ntshav si lawm, nws los txog nws tsuas hais tias, ua cas yuav hlais koj to sab ua luaj li, kuv mam mus de ib pob tshuaj coj los qhwv koj qhov to xwb. Tab sis nws pom los nrog koj ntsaj tias, Ua cas mob ua luaj li os na. Nws tsis los ntsaj li no na. Koj tus kheej thiaj yog tus ntsaj xwb na. Thiab thaum koj ntog na, koj tus phooj ywg los rub koj txhais tes, koj tus phooj ywg los nws hais no, O, ua cas koj ntog lawm na, los kuv rub koj txhais tes sawv seb no. Tab sis koj tus phooj ywg pom tias, Au, ntshe raug koj mob tshaj plaws, ua mob ua luaj li no na. Lawv tsis ua li no na, koj tus kheej thiaj yog tus ua na. Qhov no yog ib qho kev peb ua ib yam dab tsi no ces peb muab qhov no coj los ua. Lawv thiaj li hais tias thaum ib tug neeg twg tuaj cem koj, es yog koj tsis teb, koj noj tsis taus ces koj yuav tuag, koj hais tsis taus ces koj yuav swb na yom. Yog li no hnub no lawv cov neeg tod tu plaub tu ntug tau koj los mas, tab sis koj yog tus hurt na, lawv pom los hais tias, Oh my goodness, kuv nyob kiag ntawm koj qhov situation thiab kuv raug kiag koj cov lus es mob kuv npaum no thiab no. Lawv los tu plaub kom ncaj ncaj xwb, tab sis lawv tsis paub hais tias mob koj npaum li cas no na. Ces qhov no yog ib qho qhov kuv ntxub pib ntshai kuv thiaj muab coj los tham rau hauv no na. Tsis tas li no na, nco qab ntsoov hais tias kuv dej siab niam Tswv Npis nyob ntawm no rau nej txhua tus. Yog nej muaj kev nyuaj siab dab tsi, muaj kev ntxhov siab dab tsi, nco ntsoov hu tuaj nrog kuv tham. Yam kuv pab tau kuv yuav pab nej, yam kuv pab tsis tau los kuv yuav hais rau nej kiag hais tias kuv pab tsis tau. Qhov no yog ib qho qhov kuv xav kom nej txhua tus nkag siab kuv thiab to taub kuv. Yog li ntawd, kuv yog dej siab niam Tswv Npis, kuv muab coj los tham cov lus coj los tham li no xwb. Kuv yuav tsis tau tham cov lus tseem tseem ceeb los yog kuv yuav tsis tau tham dab tsi, tab sis kuv tsuas los qhia hais tias vas thib 27 lawm, lub 7 hli 27, tsis tshuav pes tsawg hnub lawm na, es mob siab, muab nej zaj nkauj siab tais nawb, xub tiag tiag na. Ok, peb mam li sib ntsib dua. No yog dej siab niam Tswv Npis, bye bye.